Ари ижәбо Ӷьаџьыртәи амҩа, ақалақь ахь ухазгало амҩақәа ируакуп. Араҟа ихыз аҳаблеи ақалақьи еимаздоз ацҳа акыр шықәса ахыҵуан. Атехника хьанҭа ықәсыртә еиԥш алшара амамызт, ауааԥсыра рзгьы ишәарҭан. Аҭыԥантәи анхацәа иҟарҵаз аҳәарала, Ӡыцәикәара ҳәа изышьҭоу аӡы ацҳа ҿыц ахҵаразы аусурақәа хацдыркит иаҳхысыз амзазы. Иахьа уаҵәы иқәҳарҭәоит уи анаҩсаны, мчыбжьык жәамш раҟара иара шәыроуп уаҩҵас иахьынӡаҭаху. Нас амашьынақәа ақәлақәо, ақәла иҟаҳҵоит, амаакырақәа аҭаны ишақәнаго ара, иахьа ҳәықәԥсаны амҩа иҟаратәны ауаа рыҩнаҭақәа рҿы инеиуа абас. Иажәыз ацҳа анықәыргалак анаҩс, аӡышьҭра дрыцқьоит, избан акәзар, амш цәгьақәа раан, аӡы аҳәаақәа ианарҭыҵлак иԥхасҭанатәуан ацҳаи амҩеи. Ҿыц зыхҵара иаҿу ацҳа уаанӡатәи еиԥш акәымкәа, амаакырақәа аҭан иҟарҵоит. Уи ауааԥсыра рныҟәара акыр иарманшәалоит. Аԥсны аҟәарахьчара аусзуҩцәа ражәақәа рыла, акыр ауадаҩрақәа рԥылазаргьы, аусурақәа реиҳарак нагӡоуп. Амш ирнаҭар, мчыбжьык ала урҭ хдыркәшоит. Асмаҭ Шьакаиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.